APHLC alongsi dolo, All Party Hills Leaders Conference. Lapen pini abang neli nanglitum along aho or nangkepidunji aphansi pini arjaplo. Kedamtang ke neli APHLC aphansi kengkam chijorlo, lapen chipiduntunlo. Neli dak Central Committee along sitame neli youth anat abangke arpu enlo, lapen Central Committee youth abangke nelitumsi amahang apatheklo. Lapen neli dak cultural secretary sitame klemdunlo. Lapen constituency along, neli constituency along sitame neli president arpu neli methang masi cheklemlo hadak. Lapen kedamtang MAC election ahut abangke APHLC amunisi pa-ong-olo. Sita APHLC atum akeklem pidam ke nening arlosi dolo. Alangtum kopusonsi kedam, kopusonsi rat aphan lam kethan, kopusonsi monit atum aphan awareness kepidam. Sita ison nat ta mane lake kebahak tanglo, angsi detlo pu abang pudam ave. Lasi pini nanglitum BJP atum, nanglitum mane ilitum lo, neli ta charvak elo ke jo. Ilitum asar, DR Tuliram Ronghang alangli nelitum Nilip along nangkepaklar. Number isi. Number hini abangke alangli keklem kedam mesen. Number kethom abangke alangli Hemprek alam kaike nangji apotsi ning luchok. Number phli abangke ningkan ko-an lo de CEM do sita alangli ason a-CEM kali. Alangli ke Diphu along pen kepaklar pen danglok, monit aphan keduk kesung kerap pen danglok, alangli klem. Lasi lapuson a-leader along ilitum dodun nangji. Kali ma kalang? Bharat Mata ki! Lasi lapuson a-leader along ilitum dodun nangji. Lasi non MP kilik ahut abangke netum kedamtang keklem ason athai i angvi avi kepapu ason dathaksi pini akehai sar Amarsing Tisso aphan MP kilik dun abangphu abang kepahaiji aphansi netum kengkam chijor ponpo. Lapen ke kedamtang BJP netum Nilip constituency along kehai ke 100 pensi kechipehai. Pini ke netum 10,000 plus a-vote netum palongji. 10,000 plus a-vote netum palongji. Lake neli nangchechaklo, pini ke nelitum bang kethom bang phli si dak vangchotlo, sita netum arong kechelangji, netum a-constituency along masi netum mass joining program biji don atum. Lasi ning ingsamlo, ning aronglo, nanglitum along nangkarjapdunlo, lapen neli thangnat kali jara aphan sitame nanglitum angno lam kapaningje along apot suri suri kurvangthu pajolo, kardom.